Чир-чӗр ҫаклансан тӳрех тухтӑр патне васкатпӑр. Ялта шур халатлӑ ӗҫченсем чи кирлисем. Апла пулин те хуларан аякра вырнаҫнӑ вырӑнсенче ҫынна сиплекенсем сахалтарах. Ҫак ыйтӑва «Ял тухтӑрӗ» программа татса парать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 20 ытла ҫамрӑк сиплевҫӗ ялсенче ӗҫлеме пикеннӗ. Республикӑра «Земство тухтӑрӗ» программа аван пурнӑҫланать. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 2011 ҫултанпа 387 врач ялсенче ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Офтальмолог, невролог, гинеколог, терапевт тата ытти те. Ялта 5 ҫул ӗҫлес шухӑшлисем хушшинче такам та пур. Патшалӑх та вӗсене аван пулӑшать. Калӑпӑр, ҫурт-йӗр ҫавӑрса тӗпленме 1 миллион тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Кӑҫалтан нухрата алла илес йӗрке кӑшт ҫӑмӑлланать. Малтанхи ҫирӗп йӗркепе ялта ҫеҫ ӗҫлемелле пулнӑ пулсан, халӗ ҫак ҫӑмӑллӑха республикӑри хуласене ӗҫлеме каякансене те парӗҫ. Анчах та кунта Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем кӗмеҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне кӑҫал тата тепӗр ҫӗнӗлӗх пур. Фельдшер пулса яла каякансен кӗсйи те хулӑмланмалла. 5 ҫул ӗҫлеме кӑмӑл туни ҫинчен пӗлтерсе килӗшӳ алӑ пуссан фельдшера пӗр хутчен 500 пин тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Паллах, унсӑр пуҫне вӑл уйӑхсерен ӗҫ укҫи илсе пырӗ. Ҫын сывлӑхне сиплекенсем ку программӑсемпе усӑ курма пуҫланӑ та. Кӑҫал республикӑн 8 районӗнче 9 фельдшер, 15 тухтӑр ӗҫе кӳлӗннӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара ертӳҫӗсем ҫак программӑсемпе пурӗ 40 фельдшерпа 50 тухтӑра районсенчи сыватмӑшсенче ӗҫпе тивӗҫтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.